Bishes khai ang khakchango tai tongthogo tai hambai ma rwo India government no tai chini takhuk Boro rokno borokni je o bwskango uansugwi borokni je decision, obo hai khe borok naimanmani bagwi, bishes khai tamhnai o je position o phaikha, omo wngkha je tabuk chini takhuk Boro rokni, leader rokni positive decision bai. Hwnkhe aboni bagwi borokni je o positive decision belai khe appreciate khaijaknai. Aboni bagwi ang belai khe hambai ma rwo. Tai mane tamhnai borokni je o je decision bai khe somogro Boro dopha je kaisa yok sama manani bwkhak thangwi tongo. Abo tamhnai a jaga tubuwi phai manmani bagwi Boro ni je joto leader tongnai rokno ang mane norokni bisingtwi khlai kha kaham yapharo. Karon tamni hinmale je borok tabuk agi to BTC, Boro Territorial Council, tabuk bo to Boro Territorial Council no agreement khlaimani hwnkha khe Union Territorial Council. Hwnkha khe phiyaba council to council ni tongkho. Kintu hai phano borokni jeta tabukni jeta agreement wngwi je tabuk borok je tabuk administration manmani, abo tabuk romsidi chini oro hwnkha khe to TTC, Tipra Territorial Council. Hwnkha khe bongna bo hwnkha khe tini je mane UTC wngwi thangkha hai se, Union Territory ni pore se Council, Union Territory Council. Hwnkhe aboni bagwi borokni je o je agreement kaisa Boro dophani kaisa bwskango mane phung ai sal sok paimani obo hai. Obo wngkha mohai, tabuk borokni je leader, bishes khai tabuk romsidi a jaga o chini MP Biswajit Daimari, boni bo initiative belai khe tongo. Tai tabuk romsidi a jaga o BTC ni chief Hagrama borokni bo tongo. Hwnkhe a jaga je tabuk bolong hwnwi ba silai bai choba khlainai rok, borokni je uansukmung kaisa khlai, hoito jora salsa o borok kaisa tei kaisa naisiklai manlaiya phano, kintu obo hai khe o je kisu swkango borok jotono thansa wngwi chwngno kaisa chini jeta thangnani ba dophani hamjaknani abo hai kaisa o borok je chabwi manlaiwi je India government bai khe understanding o thangwi manmani, obono belai khe swrwngjaknai tongo, bishes khai tabuk chwng Tripura hani chini bukungthai bararok. Tabuk je ang khnamani, ang detail ang borokni jeta agreement ni ba bahai wngnai abo tang malai maya kho. Tamo khe khnao je borokni aro DGP khoroksa chongjaknai hwnwi. Phiya ba kaisa state o kwnwi DGP wngya. Tar mane no abo Assam state bai kisa separate administration wngjaknai hai se. Karon tangwi hindi Assam state ni bisingo jodi se UTC tong hwnkha khe ba Assam state ni under o jodi se UTC jodi se administration choli tong hwnkha khe a jaga o DGP wngwi maya. Tar mane no aro jaga DGP wngkha mane no abo kaisa semi full fledged administration wngnai hai se. Tar mane abo Union Territory no hai se. Hoito a jaga si rwphano Union Territory ni huba huphani, karon Union Territory o simi se DG tong hai se. Hwnkha khe tabuk romsidi nini tamhnai tei kaisa direct funding. Direct funding bo haino abo tamhnai Union Territory ya hwnkha khe direct funding wngmaya. Karon tang hindi abo kaisa state o duita treasury wngmaya hai se. Hwnkhe bagwi direct funding mane no abo Union Territory. Tamo hwnkha khe politically, technically ei jorao tamnai UT hwnwi jodi se BTC no swnam kha hwnkha khe abo kisa mane tamnai effect wngmano hwnwi hoito borok abono UTC abo hai hwnwi borok kokabo khaikana hai se ani khub dharona ta hai se. Hwnkhe kintu hai phano boni administration Union Territory ni similar no wngnai. Abo jeta ang jeta uansugwi naimani hwnkha khe ta. Karon abo hai hwnkha khe a jaga DGP, bishes khai DGP khoroksa wngwi maya, tei kaisa hwnkha khe direct fund wngwi maya. Hwnkhe bagwi bongna bo je wngmani, abo tabuk kaham no wngkha, karon boni separate, boni alternative hwnkha khe separate state no. Hwnkhe tabuk je Boro rokni jeta movement, borokni jeta last naimung, abo to separate state no naio borok hai se. Hwnkha khe a jaga o borok thangwi soikha, tabuk hwnkha khe jodi se Union Territory ni administration phai tong hwnkha khe boni alternative abo ulo separate state no phai. Hwnkhe tabuk chini oroni kok. Actually tabuk chini oroni TTC rwkha ba TTC wng sini abo to confirm. Hwnkhe a jaga o jotono ekmot. Belai aboni bagwi ang mane hambai ma rwo. Bishes khai chini leader rokno, chini Jonojati Morcha ni leader rokno, tai chini IPFT ni jeta leader rokno, tai chini tabuk romsidi chini INPT ni leader rokno ang hambai ma rwo. A jagao jotono kaisa uansukmani wngmani bagwi. Hwnkhe aboni bagwi ang tabuk muchungmani hwnkhe ta kaisa tabuk se chini nwng je nwng samani. Mane chini naimani on torgwi tongkho hinwi mani bo. Tabuk romsidi bishes khaiwi tabuk je naimani tamba. Ang agi bo sao, tabuk bo sao. Ang agi o tabuk romsidi Bidhan Sabha ni swkang ang niji mane tamnai Jonojati Morcha ni khoroksa Rajya Committee ni sodosyo. Ang niji bo ma saka. Ba ang niji bo kok sao Takarjala, ayang Khumulwng rogo ba bibhinno jaga chini ata Rampodo bai thangphuru ang niji bo sao. Tripura land Tiprasa ni bagwi kaham, aboni bagwi ang abono support khlai. Tamo hwnkha khe Tripura land ei muhurte position kwrwi, aboni bagwi je man man phano majawi position o thangwi twrwk twrwk khe ma agugnai. Hwnkhe aboni bagwino BJP Jonojati rok naio State Council. Hwnkha khe a State Council ni hwnkha khe tabuk je Territorial Council, more power hwnwi jeta INPT rok samani. A je Territorial Council, abono TTC hai khe. Abono TTC ebong a TTC wngnai abo confirm, means tabuk romsidi cabinet o pass khlai horkha, ebong tabuk romsidi nini tamnai bwskangni session rogo hwnkha khe hoito abo tamnai Rajya Sabha, Lok Sabha rogo abo tisawi kaisa ukabo swnamwi abo ukabo janai ta already tamnai ukabo team phai thangkha, songsodiyo team phai thangkha, ukabo Shillong o, Guwahati se wngkha na abo. Hwnkha khe abo wngkha khe 125, Sixth Schedule ni je rule tongmani abono amendment khlainai ta hai khe. Hwnkhe amendment khlai abono ukabo khanai. Hwnkhe ah jaga tei kaisa kok tongkho hai khe. Tei kaisa kok tongkho bolte tabuk Karbi Anglong. Hwnkhe tabuk romsidi Karbi Anglong kaisa tei kaisa hwnkha khe ukabo NC Hill. Tabuk khe Dima Hasao ukabo hwnwi hinjak ta hai khe Territorial Council. Hwnkhe ah jagao hwnkha khe phiyaba implement khlaimani silai bai se abo. Tabuk je DSD rok, aro kaisa group tongo Dilip Nunisa-ni netrite, borok agreement khlaikha India government bai, o je ADC no upgrade khlainani bagwi. Hwnkhe already agreement wngwi thangkha. Hwnkhe aboni 2015 no a bill swnamjak, kintu abo put up khlaijakya. Hwnkhe 2015 no chini oro bo ri rohorkha. Abono support da khlai. Ebong abono abo hai khe upgrade khlainani kuno ukabo da tong, proyojon da tong hwnwi. Kintu aphuru mane CPM government tongkho, borok no comments hwnwi ri rohorkha hai khe, ADC bo state bo abo hai khe khai ri rohorkha. Hwnkhe tabuk ukabo tamnai nini Karbi Anglong, Karbi Anglong bo agreement bai abo hai. Hwnkhe actually abo politically abono solve ma khlainai hwnwi abo hai khe khai agreement khlai bai khe loge loge implement khai maliya ta. Hwnkhe abono 2015 o swnamwi abo hai khe khai rohorwi aphuru put up khlaijak liya. Hwnkhe tabuk hwnkha khe final wngkha. Abo bebakno 125 amendment o khopjaknai ta Sixth Schedule ni. Hwnkha khe abo hai khe khai tabuk amendment abo hai khe wngwi abo tabuk implement wngsinai. Hwnkhe kintu abo bai phano somadhan wngya kho chini oro ta. Hwnkhe aboni bagwi jodi se somadhan wngnani thangkha hwnkha khe tabuk chini oroni, bishes khai tabuk romsidi political leader tongnai rok. Wngwi mano Jonojati Morcha BJP ni, wngwi mano IPFT, wngwi mano tabuk romsidi nini tamna INPT ba joto political leader rok thansa wngna nangnai. Tai abo simiya, ang tini koinai ani jeta senior Biswa Mohan Debbarma, hoito norokni bisingtwi bono bo ang koinai. Tai ani jeta phayung, jeta Utpal, bono bo ang koinai hai se. O jorao greater interest o borok uansugwi nainani wngthang. Ang koimani hwnkha khe ei orthe mo hai kheno koio. Tamni hinmale Boro rok bo haino borokni je tongnai silai twinai bodol joto nongkhorwi phaiwi silai joma rwkha, nawi ha dophani bagwi khlaimani hwnwi ha dophani thangnani lama sankha, ha dophani thangnani lama tabuk UTC rwi rwjakha, borok jotono abo hai khe thansa wngwi phaikha. Hwnkhe ah jagao tabuk romsidi nini yang twi tongnai rokbo thansa wngkha, borok bo phaikha, ekdom jotono thansa khlai shanti sompriti ni bagwi chwng samung khlai lai sinai, chwng o hao naithok kaisa citizen wng sinai, abo haino borok uansugwi abo hai khe phai. Chwng bo ei muhurte abo hai wngna nango hai se. Aboni bagwi joto political leader tei jara tabukbo silai ri twi tongnai rok ba borok jotono phai salai immediately ontoto tamnai chwng omo chini Home Minister knowledge o ba Chief Minister ni twi khlai abo hai khe tlangwi chini bo abo hai khe phaidi chwng tei bwswk mane tamo hwnai hamya wnglai tonglai sina ba. Chwng bwswk jora tei chwng kiching chwng naisilai tonglai sina ba. Bwswk chwng kiching chwng rajniti khlai lai sina ba. Hwnkhe aboni bagwi bibak kaham wngkha hwnkha khe jesa rajniti phano khlai sidi, bibak jaga no kaham wngnai. Hwnkhe chwng tabuk rom sidi nijera nijera bo Jonojati Morcha, bo BJP, Jonojati Morcha, bo IPFT, bo INPT hwnwi tongkha hwnkha khe, bo NCT hwnwi tongkha hwnkha khe, chwng kiching chwng se thansa wngwi maya hwnkha hwnkha khe, bahai khe chwng hamchai mansinai. Hwnkhe aboni bagwi o jorao jesa phano khlai di. Khoroksa Tiprasa hisabo Tiprasa kaham wngnani bagwi ang tamo wngna nang, abono kuthuk khe uansugwi, mane chwng, mane tamnai samung tangna nangsinai, chwng kok sana nangsinai, chwng bwskang yapri sena nangsinai. Haiya hwnkha hwnkha khe chini kuno alternative kwrwi. Karon mohai hwnkha hwnkha khe bui chwngno derai riya, chwng kiching chwng se derai thangsinai hai khe. Hwnkhe aboni bagwino o jorao ang mane tamnai chwng bwkha khamwi tongo hai se, chwng mana muchungo. Chwng mana muchungo hai se. Kintu chwng mana muchung phano bahai khe mannai, abono chwng mane uansukna nangnai. Tobe ani biswas, chwngbo jodi se tamnai oro je tongnairok, tamo nini Jonojati Morchani, BJP Jonojati Morchani leader hindi, tamo IPFT hindi, tamo INPT hindi, tamo NCT hindi, tamo IPFT Tripura ha hindi. Part part wngnani kunu dorkar da tongba? Chwng joton se ha dophano hamjago, chwng joton se shanti sompriti naio, chwng joton se kaham naio hwnkha hwnkha khe a jagao phellaimani bahai khe tongwi manba? Phellaimani ei orthe chini phellaimani hwnkha khe obono hamjaklaimani kwrwi. Chwng chair no hamjago, chwng sak sakno hamnani naio, aboni bagwino chini bwskango jesuk phano chwng agugwi thangna nai phano chwng agugwi maya. Phiyaba abono jodi se tinino khibiya hwnkha hwnkha khe chini thani jora kwrwi. Kaisa kok muitu mano, agi Swarashtra Montri Gobindo Ballabh Pant tongphuru chini borok leader rokno saka bo. Chini borok gwnang Chief Minister, ex Chief Minister Dasarath Deb songno. Norok thansa khe chabwi, norok tamo nai, norok bagwi tamo kaham, abo norok chablai salai khlai lai di. Aphuru chapjaklai malai liya. Phiyaba tabuk bo haino. Bishes khe Joint Action Movement rok thangphuru borokno sai rohorkha. A kok kubui. Norok thansa wnglai. Norok tamo nai, norok bai agreement khlainai. Sai se rohorkha bwle. Hingke tabuk chwng bibak jagano tabuk romsidi chwng Joint Action simi agreement khlainai, abo phiya hai khe. Joto aro Jonojati Morcha bo tongthung, a jaga IPFT bo tongthung, a jaga o Joint Action tongthung, a jaga o chwng o chini takhuk rokno mana hanai. Chini takhuk Biswamohon, chini takhuk je boni group o tongnai borokno mana hanai. Karon chwng simi ya bwle jotono tubui shanti khe tonglai sinai, chwng bachalai sinai, himlai sinai, aguklai sinai. I obo hai khe chwng aguk khang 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 kaise, kaisa positive ba chwng abo hai khe mano. Hwnkhe kintu obo hai ya khang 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 kai muchungwi tongma bai tong ya bwle hai se. Nwng mana muchungwi tongma bai ya, bahai khe mannai nwng abo to khaina. Nwng tamo a chana muchungwi tongo. A chana muchung khang khang khe nwng twi sarwi, nwng a romwi, nwng ma chanai hai se. Hwnkha hwnkha khe nwng nogo simi achugwi tongwi, nwng a chana muchungma bai wng ya bwle hai se. Aboni bagwino ang koinai, jotono no yakung yak romwi, bishes khai je IPFT ni leader, bishes khai chini okra Revenue Minister NC Debbarma no, tai chini Tribal Welfare Minister, tai boni logi songno, tai ang koinai Jonojati Morcha ni, bishes khai borom gwnang takhuk okra Rampada Jamatia, chini borom gwnang takhuk okra Doctor Atul, tai jara BJP ni MLA bukung thai bara tongnai rok, tai ang koinai jeta INPT ni President BK Rangkhol, tai General Secretary borom gwnang takhuk okra Jagadish Debbarma, tai tabuk romsidi NCT chini takhuk Animesh, tai chini tamnai Tipra ha takhuk okra Okur Debbarma, jotono no phaidi thansa sidi kok salai sidi. Abo hai khe mane ang se khlaio, bo se khlaio hwnyawi Jotono khlaiya hwnkha khe karon thaichuk bai maya. Jotono abo hai khe khlai lai chino. Tai o je chini takhuk rokno bo chwng ringhor chino. Chwng obo hai khe khai kaisa positive. Chwng nijini bai niji khe bachanani bagwi buino naisilaiyawi chwng abo hai khe khai chino. Chandan Chatterjee bo sai tong thung. Chwng bono naisilaiya bwle. Tabuk chwng wansarokno na naisilaiba. Ang to naisilaiya. Wansarokno naisilaiya. Kintu borok jodi se abo khe tomung hamya tong hwnkhe je tomung hamya tongnai ba bono sijaknai hai se. Boni bai bono bebakno ses wngwi thanai. Hwnkhe aboni bagwi chwng niji kaham khe bachawi kaham wngwi chwng abo hai khe aguk lai thangkha hwnkhe ebong abo hai aguknani jora tabuk phai sok bai khe o jora lai thangkha hwnkhe phiyaba chwng afsus khlai kono lab wng lakha. Ani bagwi joto thansa wngna nango. Phiyaba ta kaisa ang oro kok sana muchungo. O jorano jodi se romwi narwgwi chini dophano swnamwi maliya hwnkha hwnkhe bwskangni jese o phano wngthung, Bidhan Sabha phai phano wngthung, ADC thangwi phano wngthung, chair o achugwi kunu lab kwrwi. Nwng rajnoitik simi khlaiwi, nwng 5 bosor rajnoitik khlaiwi aboni pore nwng bo ah jagani thangwi sogwi nai lama o no. Aphuru nwng bahai wngnai ba. Hwnkhe aboni bagwino je tabuk je uansukmani jotono yakar di, ang norok yakung yak romwi koi, ang mane tamnai norokni, tamnai khoroksa phayung hisabo ba abo hai khe khai ang koyo, tamnai ang norokno phwrwngna naimani ya, ang norokno tamnai dagina naimani ya, just yakung yak romwi se koyo. Aboni bagwi phaidi o jorano chwng samungo thepalai. Hambai.